Dana mama mapa le jagada ba kambo singado kumhai ni harau ni haidana lari la su kau thok halaga irang da salhan bagi wakalon adu yari mama khai di mama mapoi bisna thado biu sinjari ba thabal lasi isa sing isu singi nat ki culture gi oiba kudam amaga loinana akoina club na asobo dai tamal ujar ga sinjabani masida ngahaki matam lemba dongna nongai ba dongna khanba su khanbi gano yamna maru wafam amana khanglaroi haibagi matagum yumban bagi lambian da khongda birabi mau gi sing da salabi sing mahaki mapuroi ba amadi mane maku oiba sing loina na yum palarani haiduna laklaba isana bhap tabiraga wakhan tabiraga nasa sing nasan sing nanau sing mayam sina songliba thabal asida ayat pa pibigano samna harabada ikai bakitang khambiu tasena aduna inat ka mari lena sinja leliba thabal asida mayek naiba sepi sasna ahan ba round leibiu ani super round leisabi sing mayek naiba setaba sari matik seba sing leibiu imai ben sina sinja riba amadi club ki rabung nopa nakura naton mayam sinja riba sida mateng pangbiu loina na tinbiri ba khwai khuding makna waru puro go leibidana yamna phajaba inaki oiba ipuruki oiba mangphadraba thabak asibu sogat piu haiduna su miyamda hanna sinjal langjer bisingi maikai degi noluksari